Hola solecitos, hoy les voy a enseñar qué hago después de bañarme. Vamos a empezar con el video. Ya me cambié, ahora me voy a cepillar el pelo. Listo. Bueno solecitos, ya me peiné. Ahora me debo poner un perfume, pero no sé si miren que trae brillitos. No creo que no se ve en la cámara, pero sí trae brillitos y no. Pero huelen muy rico los dos. Recomiéndeme cuál. Yo creo que me voy a poner Vamos a ponérmelo. Listo, acabamos con el perfume. No, ahora me voy a poner gloss. Yo me pongo que pinta y arriba. Vamos. Bueno, vamos a ponérmelo. Y por arriba. Y listo, acabamos. Bueno, esto fue todo. Acuérdense de darle like. Adiós.